Wa fil batshi. 143 meunyoe kitab Uyueb Uneun, kitab Uyueb Ateueh. Ai ibtalihi bi an daraba yadaihi fasyallata diyatun. Wa kadzal masyu ai ibtaluhu bi an daraba sulbahu fabatala masyuhu. Li'annal batsya wal masya minal manafi'il khatirah. Wa fi naqsihima hukumatun. Wa man naqasal masyu ay yahtaja fihi ilal asa. Dan sabit pada peugadôh keukuatan seumusoh dengan bahwa dipukul ia seseorang akan dua tangannya seseorang yang lain, maka lumpuh keduanya, dua tangan itu, diat. Nyan jaroe mantong lagèe sot. Bentuk jaroe mantong, tapi keukuatan seumusoh hana lé. Jikhok bak sapai, jikhok bak boh sapai, hingga lumpuh gadôh keukuatan seumusoh 100 unta. Dan seperti demikian berjalan, artinya menghilangkan kekuatan untuk berjalan, kesanggupan untuk berjalan. Gaki mantong ijak hanjeuet. Dengan bahwa dipukul ia seseorang akan pinggangnya seseorang yang lain, maka hilanglah kekuatan untuk berjalan. Bak keuieng, bak tuleueng sulbi khok, hingga terjepit saraf. Dengan terjepit saraf bak tuleueng rueng, hanjeuet lé tagrak gaki. 100 unta cit. Gaki mantong, tapi hanjeuet bergerak untuk berjalan, bayeue 100 unta. Pakon le that bayeue, padahai jaroe mantong, gaki mantong, cuma hanjeuet seumusoh, hanjeuet bergerak untuk berjalan. Karena kekuatan seumusoh dan kekuatan untuk berjalan itu sebahagian daripada manfaat-manfaat nyang rayeuk. Ka hana makna udeb geutanyoe hanjeuet tajak. Hana makna udeb geutanyoe hanjeuet tacok sapeue pih, jaroe na. Jadi hilangnya manfaat nyang rayeuk, maka bayaran pun rayeuk, 100 unta. Nyan meunyoe gadôh total kekuatan seumusoh dan kekuatan untuk berjalan, dan sabit pada kureueng keduanya, kekuatan seumusoh dan kekuatan untuk berjalan, itu hukumah. Na payah ulang lom surah hukumah. Na nyang barô kadang. Hukumah, ureuëng nyang ka hana teuga lé seumusoh, ureuëng nyang hana gét lé watée geujak, ka meucingke-cingke, geuteukeudi geuhnyan lamiet, yoh mantong normal padum yuem, óh watée ka kureueng padub gadôh yuem, kadar gadôh nyan bayeue. Makna nyang salah barokon ka taboh-boh di dayah, sayam. Sayam kan beulukat. Beulukat tumpo, ôn sini ju, breueh padé, péng. 20 ribée paleng geujeuet pasoe lam amplop. Nyoe 100 ka meuhit-meuhit kan. Nyoe padub kureueng yum. Tapi payah teukeudi keulamiet, karena ureuëng meurdehka hana yum. Meunan geutuléh lam kitab. Makna hana yum, ureuëng meurdehka han ék soe boh yum, maka geuteukeudi keulamiet. Yoh normal padub yum, watée ka kureueng keukuatan teumeusoh dan keukuatan bergerak untuk berjalan padub gadôh yum. Nyan kadar gadôh nyan bayeue. Meunyoe bunoe kon kureueng, gadôh lheueh keukuatan teumeusoh, gadôh lheueh keukuatan untuk berjalan 100 unta. Kiban? Nyang namanya di surah teukeudi laju. Adak 100 pih jeuet. Nyang geucok kon yum, persentase kureueng jih. Nyoe lamiet hana geutanyoe teungku. Kiban tateukeudi yum hana meutateuoh pih. Nyang namanya surah teukeudi, teukeudi laju. Meunyoe normal 100. Gara-gara normal 80. 20 kureueng nyan kon 20 bayeue. Persentase jih daripada kureueng bunoe. Geupersentase keudeh bak diat. Diat kan 100 unta. Berarti meunyoe seperlima, 20. Nyoe. Neuanggôk laju. Berarti seperlima dari 100 unta, 20 boh unta. Ha, gamho. Kan 20 rupiah bayeue. Keudeh. Bak perkiraan bunoe hanya geucok persen jih, nyang tabayeue seperlima daripada 100 unta. 20 boh. Ada misi 10 jeuet lagée di. 10 rupiah. Oh, watée ka han jeuet geujak lé, 50. Berarti siteungoh. 50 unta. Keudeh. Wa min naqsil masyi ay yahtaja fihi ila asa. Dan setengah daripada pertanda kurangnya kekuatan untuk berjalan itu bahwa berhajat ia seseorang pada berjalan kepada tongkat. Nyan tanda. Tanda ureuëng ka kureueng kekuatan untuk jak, ka payah pakai tungkat. Nyan ghalib. Na cit ladôm ureuëng geumat tungkat karena le that ureuëng pungo. Le that asai pungo bak jalan. Kebanyakan ureuëng mat tungkat hana paih lé watée geujak. Nyan ka habéh meunyoe bak gaki dan jaroe. Dan jikalau dipecahkan akan tuleueng sulbinya seseorang, maka hilanglah kekuatan berjalannya dan bersetubuhnya, atau hilang kekuatan berjalan dan keluar mani, maka dua diat. Jipoh bak keuieng, bicah tuleueng sulbi. Efek daripada bicah tuleueng sulbi hanjeuet lé geujak dan hanjeuet lé meusetuboh. Karena meusetuboh peureulée kepada gerak, hanjeuet gerak lé. Dua boh manfaat gadôh. Atau surah nyang keudua, ngon gara-gara dipéh bak tuleueng sulbi bicah, gadôh keukuatan beurjalan dan han item teubiet mani lé. Jimak mungkin, tapi kosong. Gadôh manfaat cit. Karena teubiet mani nyan saboh manfaat daripada jimak. Gadôh keukuatan beurjalan dan keukuatan beursetuboh, atau gadôh keukuatan beurjalan dan han teubiet mani, bayaran diyatani. Dua boh diat untuk saboh surah. Gadôh jak dan jimak, dua diat, gadôh jak dan teubiet mani, dua diat. Pakon le bayeue? Karena tiap-tiap daripada keduanya, jak dan jimak atau jak dan teubiet mani, dibayarkan dengan satu diat ketika asing. Sipue mantong gadôh jak, saboh diet, gadôh jimak, saboh diet. 'Oh meusapat bandua, teuntée dua boh diet, dua boh diet 200 unta. Maka demikian dibayar saboh ketika ijtima', infirad saboh 100 unta, ijtima' dua boh 200 unta. Kheun peundapat laén, satu diat. Meunyoe jiproh tuleueng sulbi, hilang berjalan, kekuatan berjalan dan jimak saboh. Lianna sulba mahallul mani. Karena sulbi teumpat jiduek mani ureueng agam. Dan daripadanya sulbi permulaan bergerak untuk berjalan. Sapat berarti kekuatan berjalan pih pada sulbi, kekuatan untuk na mani pih bak sulbi. Bayeue saboh. Ai wa yansya'ul jima' wattihadul mahal, ai wa yansya'ul jima'. Nyan pat ka iteubiet. Meusaboh berarti bak peundapat laén, sulbi mani hinan, jak hinan, teujadi jimak pun hinan. Hasilnya, wattihadul mahalli yaqtadhi ittihadad diyah. Bersatu tempat menghendaki ia akan bersatu diat. Walaupun hasil lhée macam, nyang namun jih teumpat saboh, yaitu tuleueng sulbi, maka bayeue saboh kheun peundapat laén. Nyan peundapat laén nyoe phui keupada ureueng bayeue, meularat ureueng teurimong bayeue. Meunyoe di ateueh bunoe 200 unta, nyoe cuma tinggal 100 unta. Lé peundapat muktamad han geuteurimong alasan peundapat qil. Wa mana'al awwalu mahalliyatas sulbi lima dzukira. Han geutem patéh, han geuseutujui lé peundapat muktamad bertempatnya sulbi bagi barang yang telah disebutkan. Alasan mani pih bak sulbi, permulaan gerak untuk berjalan pih hinan, terjadi jima pih hinan, nyan geuteugah lé peundapat pertama. Berarti hana satu tempat, lain-lain tempat, maka tetap wajib dua boh diat. Nyoe watée lagée nyoe, itanyoe bingong bacut. Karena paneuk antina teuh. Nan tupat bingong. Peundapat muktamad hana geutuléh. Hana geutanda deungon peundapat muktamad, geutanda bak laén. Óh geutanda bak laén, meunyoe geutanyoe peureulée u ateueh lom surah, beutateupeue bak diyatani bunoe peue nyan, asah ataupun sahih. Nyan jalan untuk tateupeue keukuatan ilat nyang geumé lé qil. Keunyataan jinoe, ilat nyang geumé lé qil geutulak lé peundapat nyang muktamad, berarti mudah-mudahan nyang muktamad hinoe sahih, bukon asah. Gimana? Mana'a. Mana'a nyang ka geuduek habéh. Nyan logika tok, tidak bisa diterima. Nyan itanyoe baru putôh beuna dokto nyang ahli, dokto kandungan jeuet sang. Na beutôi lagée peundapat laén peugah, mani pih bak sulbi, gerak untuk berjalan pih pada sulbi, jimak pun bak sulbi. Tanyoe karena hana trok ileumèe dikeunan nyan. Nyang na taphai-phai sabe minas sulbi wat taraib. Yakhruju mim bainis sulbi wat taraib. Nyan berarti mani. Nyang na lam Al-Quran untuk bergerak jak nyan peue dari sulbi timbul meunan cit kekuatan jima. Mudah-mudahan kon. Hai tadong bak pendapat muktamad. Ka geutulak aju ban lhèe saboh teumpat kheun kil. Kheun pendapat muktamad kon. Ya. Nyang ka jelas, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Mani nyang teujadi untuk geutanyoe manusia bak ureuëng agam bak sulbi, ureuëng inong bak taraib. Taraib hinoe tuleueng dada. Nyang keuh beda geutanyoe agam ngon ureuëng inong. Itanyoe lheueh na aneuk meunyoe ka tapeulikot, nyan han teuingat lé. I ureuëng inong karena hinoe mani iduek. Ho nyang geujak teuingat keu aneuk karena mani rot keue. Nyan kila cit tang. Tagok peugah. Nyongkong. Far'un nyoe ka tamong dalam pembahasan laén. Bunoe nyang ka tabeuet di likot, gadôh saboh anggota ka meudum bayeue. Jinoe apabila dipeugadôh lé sidroe ureuëng akan padum-padum boh anggota dan padum-padum boh manfaat anggota. Le. Anggota le, manfaat pih le. Taqtadi diyatin, yang menghendaki ianya le anggota dan manfaat akan le diat. Contoh, dua jaroe, dua gaki daripada yang pertama, atraf. Azala atrafan. Jaroe bandua, gaki bandua. Wal aqli was sam'i wal basari minasani. Akal, pendengaran, penglihatan daripada yang kedua, lataif. Diilanya sidroe ureuëng, jaroe ikoh bandua, gaki ikoh bandua. Diilanya sidroe ureuëng, daya seumike hana lé, deungoe hana deuh lé, keumalon hana deuh lé. Famata minha sirayatan, maka meninggal ianya seseorang daripadanya, peuhilang padum-padum boh anggota dan padum-padum boh manfaat sirayatan, karena infeksi. Fadiyatun wahidatun linnafsi, maka satu diat bagi jiwa. Nyan ka lagée ék moto jak jiôh. Taék moto tô-tô, tatreun taék lé, tatreun taék lé, ka le bayeue. Nyoe sigoe cok tiket u Medan laju, murah. Nyoe lagée nyan cit. Buet le, dua jaroe, dua gaki gob gadôh. Nyan maté. Meunyoe tapeurinci, wartoh. Nyoe kan? 50, 50. 50, 50. Hana sikrek jaroe 50, dua krek 100. Dua, sikrek gaki 50, dua krek 100, 200. Nyan meunyoe ék tô. Meunyoe maté, nyan keuh tameudoa beumaté, watée na nak niet bayeue. Meunyoe hana maté payah bayeue 200, meunyoe maté 100 sagai bayeue. Nyan, nyoe secara logika ka han item kan? Brat that meuilanya gob, jaroe hana lé, gaki hana lé, ban peuet blah. Peue pasai bayeue 100. Ta-eu pasai laén nyoe. Wa tasqutu diyatu ma taqaddamaha, dan gugurlah beberapa diat barang yang didahulu ianya barang akannya jiwa. Yoh goh maté bunoe, dua jaroe, dua gaki, ataupun akal sama basar. Ka 300. Gugur rupanya. Ngon seubab maté, atra likot gugur, tinggai saboh, diet jiwa. Pakon gugur? Karena masuknya ma taqaddamaha fin nafsi. Ditamong diet atra likot dalam diet jiwa. Jeuet tapeutamong kaedah koh karé, koh kayée rayeuk. Koh kayée rayeuk, kayée ubeuet kon hana beukira pih kana kayée rayeuk, reubah bak ubi, reubah nyoe hana kira nyan. Meunyoe tapeureulée tuntut bayeue, bayeue bak kayée rayeuk mantong, kayée ubeuet hana payah bayeue. Nyan hana pasti kaedah tanyoe. Cuma tapeusabe mantong, masuk diat gaki dan manfaat akal, pendengaran dan penglihatan dalam diat jiwa. Masuk ubeuet dalam nyang rayeuk. Jadi agama geutanyoe geupeumudah. Meunyoe ka meusapat, meusapat nyan, meunyoe tapeuturot bayeue mandum, 300. Nyoe kan? Dua jaroe 100, dua gaki 100, maté 100, 300. Jadi agama geupeumudah. Oh geupeumudah nyoe kon geugalak lé agama geutanyoe beutapeubuet lagée nyan. Keu sidroe-droe ureuëng tailanya ilée ureuëng nyan maté. Geupeumudah karena agama geutanyoe hana geukirém lé Allah sesuatu yang menjadi berat keu umat. Lagée nyoe hak 300 tinggai bayeue 100 mantong. Nyan pendapat yang muktamad. Hana khilaf ini. Wa kadza law hazzahul jani qabla indimalihi. Dan seperti demikian, 100 mantong bayeue, surah-surah sot cit, tapi kon maté keudroe. Jikalau dipotong akan mujna alaih oleh si jani sebelum sembuhnya, lheueh ikoh jaroe dan gaki, hana maté kalon, ijak ikoh dua aju. Bak teungoh badan itakat ngon peudeueng, ka maté. Nyan pembayaran jih tetap 100. Ata nyang hak jaroe, hak akal, pendengaran dan penglihatan, gaki geupeulôp dalam diet jiwa. Ai hazza raqabatahu qabla indimali juruhihi. Artinya dipotong ia jani akan lehernya mujna alaih sebelum sembuh luka-lukanya. Luka bak ikoh jaroe, ikoh gaki, gohlom puléh, ka ikoh takue. 100 cit bayeue. Tajibu diyatun. Peue kadza? Musyaru ilaih kadza. Kiban lôn i'rab deh, kadza isim kinayah. Geubina ateueh mahal ma kana alaih. Antok oleh kiban. Hana peureulée i'rab, yang penting. Tajibu diyatun nyan musyaru ilaih kadza. Meunyoe tanyoe beuet-beuet, na tanyong hinan. Peue kadza? Peue kadza? Kena wa kadza law hazzahu bunoe. Peue kadza? Tajibu diyatun. Wajiblah odeh diat. Jadi takheun han jeuet tajam-tajam nyan. Hazza raqabatahu qabla indimali juruhihi, nyang piôh ilée siat. Nyang geutafsir makna qabla indimalihi. Hazzahul jani qabla indimalihi. Tafsir jih dipotong leher sebelum sembuh luka. Peue kadza? Nyan baru riwang lom keudeh. Wa kadza bunoe. Peue kadza? Tajibu diyatun. Wajiblah oleh diat. Fil asahhi. Meunyoe maté keudroe bunoe hana khilaf. Di ikoh jaroe, ikoh gaki, maté keudroe, infeksi. Nyan hana khilaf teuntang wajéb saboh diat. Tapi meunyoe lheueh ikoh jaroe, ikoh gaki, ikoh takue, hingga maté, nyan bak peundapat asah, peundapat nyang kuat daripada peundapat ashabil wujuh, saboh cit. Lin nafsi, sikrek geutuléh. Tajibu diyatun fil asahi lin nafsi. Ha, keudeh muta'allaq. Wajiblah diat pada pendapat muktamad bagi jiwa mantong. Jaroe gaki hana payah bayeue. Dan masuk dalamnya diat jiwa, barang yang didahului barang akannya jiwa. Koh jaroe, koh gaki. Adakala peugadôh daya, seumiké, samak dan basar. Hana bayeue lé. Ka ilôb dalam 100 diet jiwa. Nyan meunyoe gohlom puléh. Jak koh takue gohlom puléh luka awai. Dan jikalau ikoh ianya seseorang sesudah sembuh, ka puléh luka bak ikoh jaroe, ikoh gaki, baru ikoh takue. Wajaba ma'a diyatin nafsi diyatu ma taqaddamaha. Wajiblah beserta diat jiwa segala diat barang yang telah terdahulu ia akannya jiwa. Ka payah bayeue gaki dan jaroe lom. Meunyoe ka lheueh puléh, jak koh takue, nyan ata likot. Dua jaroe dua gaki payah bayeue, diat jiwa lom payah bayeue, alasan listiqrariha bil indimali. Karena tetapnya ma taqaddama dengan sebab sembuh. Begitu sembuh, ka tetap bayaran. Kejadian koh takue dudoe, nyan buet nyang laén kira. Ata awai payah bayeue, koh takue pih payah bayeue. Maka jika dipotong ianya seseorang hal keadaan sengaja dan beberapa jinayat hal keadaan tersalah atau sebaliknya, niscaya maka tidak tadakhul, artinya tidak masuk barang yang selain jiwa dalamnya jiwa pada pendapat yang asah. Rupanya kejadian di likot beusengaja mandum. Koh dua jaroe sengaja, koh dua gaki sengaja, potong leher pun sengaja. Nyan nyang surah. Itamong nyang kon potong leher dalam potong leher, nyang kon jiwa ditamong dalam jiwa. Jinoe bak koh takue sengaja, sedangkan koh jaroe gaki tersalah. Adakala koh jaroe gaki sengaja, koh takue tersalah. Nyan han ilop lé. Nyang kon diet jiwa dalam diet jiwa. Pada pendapat muktamad yang terbina beserta mukabilnya di atas asah yang telah lalu daripada masuk ketika sepakat potong leher dan barang yang didahului ianya barang akan potong leher pada sengaja atau tersalah. Pendapat di likot sengaja mandum. Pendapat asah inoe mabni keudeh. Tadong di ateueh pendapat muktamad, meunyoe sengaja mandum, tersalah mandum dilop ata nyang ubit dalam ata nyang rayeuk, watée ka teujadi hana sengaja mandum, ladôm sapeue, ladôm sengaja, ladôm tersalah, kheun pendapat muktamad hana lé ilop, karena syarat baru ilop beusengaja mandum atau tersalah mandum. Oleh karena demikian, han dilop, maka kalau ipotong ia seseorang akan dua tangannya seseorang yang lain dan dua kakinya hal keadaan tersalah. Kemudian memotong ia seseorang akan lehernya orang lain hal keadaan sengaja. Nyang ka saboh surah. Dua jaroe, dua gaki tersalah, koh takue sengaja. Atau dipotong ia seseorang akan dua jaroe, dua gaki hal keadaan sengaja, kemudian memotong leher hal keadaan tersalah. Wa afa fil amdi fihima ala diyati, dan dipeumaáh lé waréh mujna alaih pada surah sengaja pada keduanya, dua boh surah nyang geuti-geuti bunoe, ateueh diat. Hana icok kisas, dipeumaáh dilakée diat. Wajaba fil awali diyata khata'in wa diyatu amdin. Wajib pada surah yang pertama, koh dua jaroe dua gaki tersalah, kemudian koh takue sengaja, oleh dua boh diat khata dan saboh diat sengaja. Dan wajib pada surah yang kedua, yaitu ikoh jaroe gaki sengaja, koh takue tersalah, oleh dua boh diat sengaja dan saboh diat tersalah. Dan tadong di ateueh pendapat laén nyang ipeugah adak berlainan cara koh antara sengaja dan tersalah mantong tadakhul, jilop atra nyang niet dalam atra nyang le, gugurlah ban dua boh diat pada kedua-duanya. Tingailah diat amdun, khata hana lé bayeue. Dan jikalau dipotong akan leher oleh lainnya si jani yang telah terdahulu, niscaya berbilang-bilanglah diat. Nyoe ka dua droe ureuëng keureuja, bunoe sidroe. Koh jaroe, koh gaki, koh takue, sidroe ureuëng. Jinoe koh jaroe ngon gaki sidroe ureuëng, koh takue ureuëng laén. Nyang kiban cara bayeue, nyang maséng-maséng laju. Ta'addud, nyang koh jaroe koh gaki 200, nyang koh takue 100. Wala yadkhulu fi'lu insanin fi fi'lin akhara, dan tidak masuk perbuatan seseorang dalam perbuatan orang yang lain. Karena dua droe ureuëng, buet si A han itamong lam buet si B, maka tetap bayeue maséng-maséng. Nyang koh jaroe gaki 200, nyang peumaté koh takue 100. Ka trok apa sai?